Governu prepara serimónia ofisiál hodi simu transladasaun restu mortais Monseñór Martinho da Costa Lopes, no atribui nia naran ba Ponte Manatuto, ne'ebé previstu sei realiza iha loron 3 fulan Setembru tinan 2026. Ekipa interministeriál ne'ebé lidera husi Ministériu Administrasaun Estatál halo ona observasaun direta iha Manatuto iha kinta-feira, loron 23 fulan Jullu tinan ne'e, hodi haree preparativu serimónia transladasaun nian. Ekipa ne'e kompostu husi Ministériu Administrasaun Estatál, Ministériu Obras Públikas, Ministériu Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, inklui Ministériu Finansas. Ministru Administrasaun Estatál, Tomás Cabral hatete, observasaun ne'e importante atu garante preparativu hotu ba transladasaun restu mortais Monseñór Martinho da Costa Lopes, ne'ebé sei lori husi Portugal mai Timor-Leste. Observasaun ne'e ekipa ida governu forma ne'e, ami na'in-tolu, ami mai haree preparativus. O Ministru das Finansas iha ne'ebá, ami mai haree preparativus. Primeiru sei mai fali, o birak mai tiha ona, nia dehan katak nia la fiar buat ne'e atu hotu, ne'e mak ohin ami mai haree fali, ho kompañia sira, ho polísia ne'e, para atu monta tenda ba iha 3 de Setembru, atu atribui ponte ne'e ba Monseñór Martinho Lopes nia naran. 3 de Setembru, serimónia ne'e. Transladasaun ne'e prosesu Portugal, sira, se Ministru Gastão mak bá, ou Ministru das Finansas bá, reprezenta governu, atu agradese governu portugés, tanba bispu Timor, mas ema ne'e malae. Preside. La'ós tanba ami hili, Primeiru-Ministru mak hili. Husu fali tanba sá mak ita. Razaun tanba nia ema Manatuto, ne'e mak hili ida-ne'e. Oinsá koordenasaun parte igreja ho governu? Igreja komisaun ida, lalika fali koordenasaun. Deside hamutuk, mak lori mate-ruin ba tai-lalehan. Beda ta. Ane ada. Tomás Cabral afirma, delegasaun governu liuhusi Ministériu Planeamentu no Investimentu Estratéjiku no Ministériu Finansas sei akompaña prosesu transladasaun iha Portugal, hodi reprezenta Estadu no hato'o agradesimentu ba governu Portugal. Enkuantu, desizaun atu fó naran Monseñór Martinho da Costa Lopes ba Ponte Manatuto ne'e mai husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, tanba nia nu'udar figura importante ne'ebé kontribui ba povu no nasaun Timor-Leste. Monseñór Martinho nu'udar Manatuto-oan no figura importante ba nasaun, tanba ne'e governu fó nia naran ba Ponte Manatuto nu'udar omenajen ba ninia legadu. Entretantu, Igreja Katólika hamutuk ho governu sei estabelese komisaun ida atu koordena prosesu transladasaun restus mortais Monseñór Martinho da Costa Lopes mai Timor-Leste. Governu aprova orsamentu dolar 600.000 hodi apoia transladasaun restus mortais líder igreja sira, inklui Dom Jaime Garcia Goulart, Dom José Joaquim Ribeiro, Monseñór Martinho da Costa Lopes, no Dom Alberto Ricardo da Silva. Serimónia transladasaun ne'e sei sai momentu importante ba povu Timor-Leste, nu'udar omenajen ba legadu líder igreja sira ne'ebé kontribui ona ba identidade, unidade no istória nasaun nian. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.